O'n ni'n darllen bore yma o lyfr cyntaf Samuel. Ni'n parhau yn ein cyfres ni. Ac ni'n darllen hanner cyntaf y pedwerydd benod ar 10. So, llyfr cyntaf Samuel, penod 14, adnodau 1 i 23. Os oes gennych chi Feibl ac i chi'n dymuno troi ati, na i aros cwpl o eiliadau jyst i roi cyfle i ni wneud. 1 Samuel, penod 14, adnodau 1 i 23. Un diwrnod, heb angan gair wrth ei dad, dywedodd Jonathan fab Saul wrth y gwas oedd yn cludo ei arfau, tyrd, awn drosodd at wylwyr y Philistiaid sydd acw gyferbyn â ni. Roedd Saul yn aros yng Nghwr Gibea, dan y pren pomegranad sydd yn Migron, a thea 600 o bobl gyda gef. Ahia, mab Ahitub, brawd Ichabod, fab Phineas, fab Eli, o ffeiriad yr arglwydd yn Seilo, oedd yn cario'r effod. Ni wyddai'r bobl fod Jonathan wedi mynd. Yn y bwlch lle roedd Jonathan yn ceisio croesi tuag at wylwyr y Philistiaid, roedd clogwyn o graig ar y naill ochr a'r llall. Boses oedd enw'r naill, a Sene oedd enw'r llall. Roedd un clogwyn yn taflu allan i'r gogledd ar ochr Michmas, a'r llall i'r de ar ochr Geba. Dywedodd Jonathan wrth y gwas oedd yn cludo ei arfau, tyrd, awn drosodd at y gwylwyr di-enwaededig acw, efallai y bydd yr arglwydd yn gweithio o'n plaid, oherwydd nid oes dim i rwystro'r arglwydd rhag gwaredu trwy lawer neu drwy ychydig. Dywedodd cledydd ei arfau wrtho, gwna beth bynnag sydd yn dyfryd, dygna arni, rwyf gyda thi, galon wrth galon. Dywedodd Jonathan, edrych yma, fe awn drosodd at y dynion a'n dangos ein hunain i fynt. Os dywedant wrthym, arhoswch lle rydych nes y byddwn wedi dod atoch, fe arhoswn lle byddwn heb fynd atynt. Ond os dywedant dewch i fyny atom, yna awn i fyny, oherwydd bydd yr arglwydd yn ei rhoi yn ein llaw, a bydd hyn yn arwydd i ni. Dangosodd y ddau ohonynt ei hunain i wylwyr y Philistiaid, a dywedodd y Philistiaid, dyma Hebreaid yn dod allan o'r tyllau lle buont yn cuddio. A gweiddodd dynion yr wyliadwraeth ar Jonathan a'i gledydd arfau a dweud, dewch i fyny atom, i ni gael dangos rhywbeth i chi. Dywedodd Jonathan wrth ei gledydd arfau, tyrd i fyny ar fôl i, oherwydd y mae'r arglwydd wedi ei rhoi yn llaw Israel. Dringodd Jonathan i fyny ar ei ddwylo a'i draed gyda'i gledydd arfau ar ei ôl. Cwympodd y gwylwyr o flaen Jonathan a daeth ei gledydd arfau ar ei ôl i'w dienyddio. Y tro cyntaf hwn, lladdodd Jonathan a'i gledydd arfau tuag 20 o ddynion o fewn tua hanner coes cai. Cododd braw drwy'r gwersyll a'r maes a brawychwyd holl bobl yr wyliadwriaeth a'r rheibwyr hefyd, nes bod y wlad yn crynu gan arswyd. Yna, gwelodd y sbiwyr Saul oedd yn Gibea Benjamin fod y gwersyll yn rhithro yma ac acw mewn anhrefn. Dywedodd Saul wrth y bobl oedd gyda gef, galwch y rhestr i weld pwy sydd wedi mynd o'n plith. Galwyd y rhestr, a chael nad oedd Jonathan a'i gledydd arfau yno. Yna dywedodd Saul wrth Ahia, tyrd ar effod, oherwydd yr adeg honno, ef oedd yn cludo'r effod o flaen Israel. Troedd Saul yn siarad ar y ffeiriaid, cynyddodd yr anhrefn fwy yng ngwersyll y Philistiaid, a dywedodd Saul wrth yr ffeiriaid, atal dy law. Galwodd Saul yr holl bobl oedd gyda gef, ac eithant i'r frwydr. Yno, roedd pob un a'i gleddyf yn erbyn ei gyfaill mewn anhrefn llwyr, a dyma'r Hebreaid oedd gynt ar ochr y Philistiaid ac wedi dod i fyny o'r gwersyll gyda hwy, yn troi ac yn ochri gyda'r Israeliaid oedd gyda Saul a Jonathan. A phan glywodd yr Israeliaid oedd yn llechu yn ucheldir Ephraim fod y Philistiaid a'r ffô, dyna hwythau hefyd yn ymuno i'w hymlid. Y dydd hwnnw, gwaredodd yr arglwydd Israel, ac ymledodd y frwydr tu hwnt i Beth Afen. O'n i'n diolch i Dduw am ei air, a dwi eisiau gwyddo'n sydyn cyn bod Aaron yn agor y gair gyda ni. O arglwydd, ni'n diolch i ti am dy air di, ac ni'n gwyddio y bore yma y bydde ti yn siarad yn ei drwy dy ysbryd glân, drwy dy air di. Ni'n gwyddio arglwydd y bydde ti'n ein cywiro ni, y bydde ti arglwydd yn ein adeiladu ni mewn ffydd, ni'n gwyddio arglwydd y bydde ti'n ein annog ni, ac yn dwy ni well
dealltwriaeth arglwydd o dy ffyrdd di fel ein bod ni'n rhyfeddu mwy a mwy arglwydd am bwy wyt ti. Ni'n gweddio dros Aron arglwydd y bydde ti yn rhoi hiodledd iddo fe, cadarnhad y neges di iddo fe arglwydd, siarada trwyddo fe y bore yma ni'n gweddio yn enw Crist. Amen. Iawn. Plis trwch gyda fi i'r testun te yn eich Beiblau. Wastad yn bwysig cael y Beiblau o'n blaenau ni. Mae dy feiro fyna, os ti eisiau. Rhag ofn bod chi ddim wedi bod yn rhan o'r gyfres, falle, ac wedi methu rhai o'r hanesion ni wedi bod yn edrych arnyn nhw. Dyn ni'n edrych ar 1 Samuel, ac yn 1 Samuel, beth sydd gyda ni yw, mae pobl ddew nawr wedi cael ei galw i Israel, maen nhw wedi derbyn y wlad Israel, wlad yr Iddewyd, a maen nhw ers hynny wedi cael y rheolau yma, ewch nawr, dim ond bod chi'n byw mewn i fuddod i fi, fydd popeth yn gret. Ond beth ni'n dysgu yw fod pobl arferol ddim yn gallu gwneud hynny, oherwydd fod pechod yn eu rhwystro nhw. Ac felly, o hynny ymlaen, oedd Duw yn arfer anfon barnwyr, pobl oedd yn barnu y genedl ac yn dod yn nhw nôl at yr arglwydd. Ond, doedd hynny ddim digon da i pobl Israel, ond nhw moyn bod fel pawb arall ac eisiau brenin. Ac felly mae Duw yn rhoi brenin iddyn nhw, brenin o'r enw Saul. A ni wedi bod yn gweld yn wythnosau diwetha fod Saul, fod ben ag ysgwydd yn dalach yn llythrenol na pawb arall, doedd hynny ddim yn ei wneud e'n ddigon da i arwain pobl ddew. Oedd e'n ddyn, oedd e'n gwneud lot fawr o gamgymeriadau. A beth ni'n gweld yw fod hynny ddim yn anarferol i unrhyw un o'n ni i gyd angen Duw. I ni gyd angen dod o dan awdurdod a llaw sydd yn arglwyddiaethu arno ni, sef llaw yr arglwydd. A felly, wythnos diwetha, ym mhenod 13, allwch chi edrych yn eich Beiblau, dyma Saul yn mynd i frwydr yn erbyn y Philistiaid. Wel, dyna oedd yn mynd i ddigwydd, oedd yn paratoi i hynny te. Ond oedd e'n dechrau edrych ar beth oedd yn mynd o'i le. Oedd byddin fach dyn nhw yn y lle cyntaf, 3,000. A dyma hwnna'n mynd yn llai i 600 o bobl. Oedd dim arfau gyda nhw, dim ond Jonathan ei fab a fe, Saul oedd gyda arfau. Ac oedd e'n gweld byddin enfawr y Philistiaid yn dod tuag ato fe, okay? Ac ar y pryd, dyma fe'n edrych ar y sefyllfa, a dyma'r sefyllfa yn penderfynu beth oedd Saul yn mynd i wneud, yn lle fod Saul yn trystio yn i'w hachub nhw. Nawr, heddiw, beth sy'n digwydd yw, mae yna ddyn newydd yn dod ac yn sefyll yn y bwlch. Mae yna ddyn sydd yn dod bron mas o Ninman. Oedd e yn yr hanes wrthos diwetha, ond oedd dim lot o sôn amdano fe. Y boi yw Jonathan, sef mab Saul. A felly fe yw y prif gymeriad, os liciwch chi, fe yw'r arwr. Mae'n edrych fel yn y benod yma, ond nid fe yw'r arwr go iawn. Beth ni'n mynd i ddysgu yw fod yn ddyn sydd yn esiampl da i ni o un sydd yn ymddiried yn yr arglwydd, a sut mae'n ymddiried yn yr arglwydd, dyna ni'n mynd i edrych arno yn fwyaf bore yma, ond yn fwy na dim, ni'n mynd i edrych ar y ffaith, fel mae Eilir wedi dweud yn barod wrthyn ni yn y stori plant, Duw sydd yn rhoi y fuddugoliaeth bob tro. Duw sydd yn rhoi y fuddugoliaeth. Nawr, sut mae Jonathan nawr te yn ymddiried yn yr arglwydd? Sut mae hwnna'n gweithio hun mas yn ymarferol? Wel, 3 pheth ni'n mynd i edrych arno. Yn gyntaf, mae Jonathan yn ymddiried yn natur Duw. Ymddiried yn natur Duw. Yn ail wedyn, mae e'n ceisio'r arglwydd, ac yn drydydd, mae e'n profi yr arglwydd. Okay? Yn gyntaf te, mae Jonathan yn ymddiried yn natur Duw. Beth yn union dwi'n golygu gan hynny? Wel, edrychwch ar y testun. Edrychwch ar y 6 adnod cyntaf. Beth sy'n digwydd fan hyn yn y 6 adnod cyntaf? Wel, mae Jonathan yn sefyll lan ac yn dweud, ewn ni draw yn erbyn y Philistiaid. Mae Saul ei dad, wnaethon ni ddysgu wrth yswetha, wedi cuddio, a maen nhw nawr, fel glywson ni'n y stori, yn cuddio mewn ogof. Adnod 2, mae'n dweud wrthyn ni, lle mae Saul a'i fyddin o 600, maen nhw'n cuddio o dan ogof, falle coeden pomgranad hefyd i'w chi benne. A
A maen nhw'n cuddio, maen nhw'n ofni. Eto, maen nhw'n gweld y fyddin yn dod, maen nhw'n poeni. Os ydyn nhw'n ffindo ni, then we're done for, basically. Ond mae Jonathan yn wahanol. Mae'n mynd na, dyn ni'n mynd i fynd yn erbyn y Philistiaid. Dwi yn mynd i sefyll, fod dim byddin gyda fi, fod neb arall yn mynd gyda fi, dwi am fynd yn erbyn y Philistiaid. Nawr, gallech chi edrych ar hwnna a meddwl, wel, na chi stupid. Un dyn yn erbyn y Philistiaid i gyd. Beth mae un dyn yn gallu gwneud? Neu chi feddwl am rhywun falle, fel yr arglwydd Iesu? Beth gall un dyn wneud? Wel, mae e'n dweud, dwi'n mynd i fynd. Ond pam mae e'n fodlon mynd? Wel, mae'n gwybod beth yw bwriadau Duw. Mae Duw wedi dweud wrth i dad Saul yn barod bod e eisiau rhoi y Philistiaid yn ei dwylo nhw. Mae wedi dweud hynny. Ac felly mae e'n ymddiried. Mae'n ymddiried bod Duw yn abl i roi y Philistiaid yn ei ddwylo fe. Ac os nag oedd y fyddin yn mynd i fynd gyda fe, doedd hynny ddim yn mynd i boddran Jonathan. Os nag oedd pobl gyda fe, adnod 3, mae'n glir iawn, yn gadael heb iddyn nhw wybod. Mae rhain yn ofn. Pa iws i fi yw pobl sydd yn ofni y gelyn? Mae'n gadael nhw yna. A mae'n mynd i dipyn o ymdrech mwyn gallu cyrraedd gwersyll y Philistiaid. Edrychwch ar adnod 4 a 5. Mae'n glir iawn, oedd y daith yn anodd. Oedd e'n gorfod rhywbeth o dringo ar draws clogwyni. Dwi'n gwybod chi'n ddringwyr yma, ond mae'n gwneud yn glir i ni, oedd e'n defnyddio i ddwylo a'i drad. Hynny, oedd e ddim jyst yn cerdded. Oedd e'n anodd, oedd e'n ymdrech iddo fe i gyrraedd o un lle i'r llall. Oedd e'n really committed fan hyn. Oedd e'n brwydro fan hyn, mwyn gallu cyrraedd y Philistiaid. Doedd e ddim yn cuddio. A mae adnod 6 yn dangos i ni yn pwy mae'n ymddiried te. Dywedodd Jonathan wrth y gwas oedd yn cludo'i arfau tyrd, awn drosodd at y gwylwyr dienwaededig acw. Efallai y bydd yr arglwydd yn gweithio o'n plaid, oherwydd nid oes dim i rwystro'r arglwydd rhag gwaredu trwy lawer neu drwy ychydig. Dyma beth sy'n dangos i ni hyder amlwg iawn Jonathan yn yr arglwydd. Mae'n dweud, dewch, yder gyda fi, y boi oedd gyda milwyr ac arweinwyr ar y pryd, gyda llaw, fi'n fyddai'n cario'r arfe mawr iddyn nhw, a wedyn bydden nhw'n rhoi nhw i'r brenin, i Jonathan yr tywysog pryd hynny, mwyn gallu brwydro. Swnio'n neis, fel golf players, y boi yn cadu fe, yn cario'r clubs iddyn nhw, fel na, ond mewn brwydr. A dyna y boi yma oedd gyda fe. Ond beth i ni'n gweld yw, mae'n dweud wrtho fe, tyrd, dyn ni'n mynd i fynd atyn nhw, a mae'n dweud dau beth, falle bydd yr arglwydd yn gweithio yn plaid ni. Dyw ddim yn dweud bydd yr arglwydd yn sicr yn gweithio, ond falle, mae'n dweud. Ond yr ail beth mae'n dweud yw, oherwydd, nid oes dim i rwystro'r arglwydd rhag gwaredu drwy lawer neu drwy ychydig. Peinau, dyn ni'n fyddin o 1 neu'n 1 miliwn, does na ddim byd yn rhwystro'r arglwydd rhag rhoi buddigoliaeth. Dyna ffydd Jonathan fan hyn. Mae e'n gwbl hyderus, mae Duw yn hollol abl. Nid cwestiwn o p'un mae Duw yn abl neu ddim yw e. Y cwestiwn yw, ydy Duw yn dymuno? A dyw e ddim yn penderfynu ar ran Duw fod Duw yn dymuno, dyna pan mae'n gweud falle bod Duw yn dymuno. Dyn ni ddim yn gwybod sut fydd Duw yn gweithio yn ein plith ni, dyn ni ddim yn gwybod beth yw bwriadau Duw, a dydy Jonathan fan hyn ddim yn chwarae Duw. Dyw e ddim yn dweud, mae Duw yn mynd i wneud beth i fi'n meddwl sydd yn iawn. Achos mae beth mae Jonathan yn meddwl sydd yn iawn, falle'n wrong. Ond beth ni'n dysgu yw, mae gyda fe hyder a gostyngeidrwydd ar yr un pryd. Mae gyda fe hyder, mae Duw yn gwbl abl. Os yw Duw yn dymuno, mi fyddwn ni'n ennill y frwydr yma. Pein yma un ohono ni, neu miliwn. Ond ar yr un pryd, dwi ddim yn gwybod beth yw bwriadau'r arglwydd. Dwi ddim yn gwybod sut mae'r arglwydd yn mynd i weithio. Felly mae rhaid i fi ymddiried, mae rhaid i fi drystio. Ond dwi'n mynd i fynd a gweld lle mae Duw yn arwain. Yn ddiddorol, mae e'n mynd. Mae'n dechrau daith, mae'n dechrau dringo.
A mae'n bwysig bod ni'n cofio y ddau beth yna yn ein bywydau ni. Does na ddim byd dyw'r arglwydd ddim yn abl i'w wneud. Mae e'n holl a lluog. Does na ddim byd tu hwnt i'w allu fe. Ond dyw hynny ddim yn golygu fod Duw yn gweithredu yn ôl ein doethineb dynol ni. Diolch iddo fe, bod e ddim yn gwneud hynny. A mae yna adegau mewn bywyd, a mae hwn yn bwysig i ni gofio hefyd, a ni'n gweld e trwy'r gair, a ni'n gweld e trwy hanes, lle mae Duw yn gadael weithiau i'r gelyn i ennill peth tir. Mae'n gadael i'r gelyn ennill peth tir. Meddyliwch yn ôl i yr Israeliaid yn yr Aifft, yr Israeliaid yn y geithglyd, y deml yn cael ei dinistrio o olwg ddynol, oedd e'n edrych fel bod ei Duw nhw yn wan ac yn anobeithiol. Ond wrth gwrs, i ni'n trystio yn y darlun mawr, yn y Duw sydd yn abl i wneud pethau sydd yn edrych fel ffolineb o safbwynt dynol, ond sydd yn ddoethineb Duw yn y pen draw. Oedd Duw ar waith, oedd e'n gwneud pethau eraill. Beth oedd e'n gwneud? Oedd e'n dysgu i bobl i ymddiried yn ddo fe yn lle yn eu temle nhw. I addoli fe go iawn pryd hynny. Ac felly yn yr un ffordd mae'n gweithio heddiw. Mae'n adegau lle mae'r eglwys yn mynd i edrych yn fach ac yn wan ac yn anobeithiol, ond mae'r arglwydd yn gweithio ymhlith yr adegau yna. Falle bod e, fel wedes i wythnos diwetha, yn hidlo ei bobl, yn cael gwared ar y marweiddra fel petai, mwyn i'r fflamau ffynnu yn eglwys Iesu Grist. Ac felly, yn sicr, dau beth i ni'n gweld, gostyngeidrwydd, ond hyder yng ngallu Duw, neu yn natur Duw. Mae Duw yn gwbl abl, ond dwi ddim yn gwybod eto beth yw bwriadau Duw ar ein cyfer ni. A mae'n amlwg bod ei hyder yn infectious. Mae'n infectious oherwydd mae'n troi at y gwas neu'r dyn sy'n cario'r arfau a mae'n dweud, wyt ti'n meddwl gyda fi? O, fiolin, mae'n dweud, popeth, calon ac popeth, fi mewn yn llwyr, fi'n trystio ti'n llwyr. Tybed pam oedd hynny? Tybed pam oedd e mor hyderus i fynd gyda Jonathan? Wel, yr unig reswm allai i feddwl yw oherwydd fod Jonathan mor hyderus. Oherwydd fod Jonathan yn dangos, fi'n hollol committed fan hyn. Fi'n gwybod yn iawn mae'r arglwydd yn abl. A felly mae e'n trystio. A mae'n gwneud i chi feddwl, nag yw e, wel, tybed ydy'n hyder ni'n yr arglwydd yn infectious te. Ydy'n pobl yn edrych arno ni ac yn gweld yr un fath o hyder yn yr arglwydd. Os maen nhw'n edrych arno ni, ydyn ni ddim yn byw mewn ffordd sy'n adlewyrchu hyder yng ngair Duw, hyder yn yr arglwydd Iesu, wel, beth i ni'n dangos i bobl eraill? Pam fydden nhw eisiau ein dilyn ni? Mae hyn gwestiwn pwysig iawn i ofyn. Ydyn ni'n adlewyrchu'r hyder sydd gyda ni yn ein calonnau? Ni oes gyda ni hyder yn yr arglwydd yn ein calonnau. Felly dyna'r peth cyntaf. Mae Jonathan yn hyderu yn yr arglwydd, ond ar yr un pryd yn ostyngedig. Yn ail, mae e'n ceisio'r arglwydd te. Wel, sut mae'n ceisio'r arglwydd? Edrychwch ar adnod 8. Mae e'n curo ar y drws a mae'n gweld, dwi angen i'r arglwydd i ddangos i fi, ai dyma yr amser, ai dyma beth mae eisiau i fi wneud nawr. A felly mae e'n dweud, wel, dwi nawr yn mynd i ofyn cwestiwn o'r arglwydd mewn gwirionedd trwy'r sefyllfa. Os yw'r bobl nawr mae'n dweud, os yw Duw yn plaid ni, mae'r bobl yma mynd i ofyn cwestiwn i ni, gofyn i ni ddod ati nhw. Ac yn adnod 10, os sylwch chi, mae'n dweud, ond os dywedant, dewch i fyny atom, yna awn i fyny oherwydd bydd yr arglwydd yn ei rhoi yn ein llaw, a bydd hyn yn arwydd i ni. Nawr, mae'n rhywbeth pwysig iawn yn hyn. Yn yr Hen Testament, wnaethon ni edrych ar hyn chydig bach yn y gyfres yn y nos yn ddiweddar. Mae'r Israeliaid yn ei lot o bethau fel bwrw coelbren. A weithiau mae pobl, bwrw coelbren, sy'n ni fod yn ei na. Ond actually, dyma oedd y bwriad gyda bwrw coelbren. Ond nhw'n gweddio ar yr arglwydd ac yn dweud, arglwydd, i ni eisiau dy ddilyn di. I ni eisiau gwybod beth yw dy ewyllus di. Felly wrth i ni wneud hyn, plis wneud di ein harwain ni trwy y weithred yma. Ceisio'r arglwydd, gofyn i'r arglwydd am arweiniad. Mae hwnna'n beth arbennig o dda. Ac felly, fel Gideon yn gofyn am wlyff, chi'n cofio? Yn gofyn i'r arglwydd, plis wneud i'n harwain ni. Beth i ni'n neud? I ni'n plygu ac yn dweud, arglwydd, heb bod ti'n mynd o'n blaenau ni, i ni ddim eisiau symud cam.
I ni ddim eisiau mynd fel oedd Moses yn dweud wrth yr arglwydd, yn Exodus 33 fi'n credu. Heb bod ti'n mynd o'n blaenau ni a gyda ni, heb bod ti'n ein harwain ni, dyn ni ddim yn mynd i allu mynd unman. A mae Jonathan yn ymwybodol fan hyn, heb fod yr arglwydd yn rhoi y fuddugoliaeth, heb fod yr arglwydd yn hyn, yn rhoi nhw'n ei dwylo ni, dyn ni'n mynd i farw, mae'n hopeless. Ac yn yr un ffordd heddi te, ydy ni yn ddigon gostyngedig i ddweud heb fod yr arglwydd o'n plaid ni, i ni'n anobeithiol. Heb fod yr arglwydd trosom ni, heb fod yr arglwydd yn rhoi buddigoliaeth i ni, yn erbyn y gelyn, i ni'n anobeithiol heddiw. Ydych chi'n sylweddoli hynny? Ydych chi'n sylweddoli heblaw fod yr arglwydd yn gwneud y gwaith o ddinistrio'r gelyn ar ein rhan ni, i ni'n anobeithiol. Oni bai fod yn brwydro yn erbyn y diafol, does dim gobaith i ni. A byddwn ni'n dod nôl at hynny mewn munud. A felly mae'n bwysig bod ni'n gweld ac yn gweld pwysigrwydd ceisio'r arglwydd. Does dim angen i ni, a dylen ni ddim bod yn pasif yn ein bywyd ysbrydol ni. Mae'r arglwydd yn ein galw ni i bwyso arno fe, i'w geisio fe. Ydyn ni'n ceisio ewyllus yr arglwydd? Ydyn ni pan ni yn cael ein wynebu falle gyda heriau gwahanol, penderfyniadau anodd, just yn, na fe, os bydd yr arglwydd eisiau dangos rhywbeth, bydd e'n dangos, neu ni just eistedd nôl, enjoy the ride, fel petai. Neu ydyn ni, yn enwedig pan mae pethau'n anodd, ond hyd yn oed pan dyw pethau ddim yn anodd, yn dal i geisio'r arglwydd ac yn dal i ofyn arglwydd rho arwyddion i ni, yn enwedig trwy'r gair. Oherwydd beth o ddim gan y bobl yma, beth o ddim gan Jonathan, oedd yr ysbryd glân a'r gair, sydd yn llawn arwyddion i ni, sydd yn llawn cyfarwyddiadau i ni. A mae'r arglwydd yn cyfeirio ein llwybrau ni trwy'r amser, yn enwedig trwy y gair. A felly ydy ni'n bobl sydd yn eistedd nôl, mynd trwy fywyd, sy'n os beth sy'n digwydd. Neu ydyn ni'n bobl sydd yn ceisio'r arglwydd mewn gwirionedd, yn dymuno gwybod arglwydd, beth wyt ti am i ni'n, sut wyt ti am i fi fyw? Lle wyt ti am i fi fod? Lle allai fod yn dystiolaeth i ti? Lle allai dy wasanaethu di? Yn yr eglwys, tu fas i'r eglwys? Sut allai fod yn fam ac yn dad diwiol? Sut allai fod yn weithiwr sydd yn dystiolaeth da i ti? Ydyn ni'n ceisio'r arglwydd? Fi ystyr atebion i gyd, mae'n amlwg. Neu ydyn ni'n pasif, yn eistedd nôl. Pan ni'n dod at y gair, pan ych chi felly yn treulio amser defosiynol yn yr arglwydd, mae yna demtasiwn yn doseb, bod ni jyst yn, ni'n darllen, mae fe wedi wneud yn job, tico heddi off nawr. Yn lle bod ni'n dechrau off trwy weddio a gofyn i'r arglwydd cyfeiria fy llwybr i heddiw. Arglwydd siarad y fi, arglwydd rhoi fi'r bara sydd i angen ar yn enaid i heddiw. Ymwneud â fi, please. Mae gen ti air ar ynghyfer i fan hyn, heddi, nawr, wneud i siarad gyda fi. Felly, ymddiried yn natur yr arglwydd, ceisio'r arglwydd. Ac yn ola, profi'r arglwydd. Oherwydd fod yn ymddiried yn yr arglwydd, oherwydd fod e'n ceisio, mae e'n cael profi grym a chibol yr arglwydd. Na chi beth rhyfeddol. Nid jyst bod e'n credu fod Duw yn abl yw ond nawr fod wedi ceisio, bod e'n hyderu, gan fod nhw wedi gofyn, mae hwnna'n bwysig gyda llaw, mae'r Philistir wedi dweud, os chi'n cofio yn y darlleniad, dewch lawr, i ni eisiau dangos rhywbeth i chi. Dyw hwnna ddim yn wir. Mae nhw eisiau lladd nhw. Mae nhw'n dweud, dewch lawr, ni eisiau dangos rhywbeth i ti. A mae nhw'n gwybod yn syth, oherwydd hynny, mae nhw'n ymddiried nawr fod yr arglwydd ar waith, ac yn ei cyfeirio nhw. Mae dal yn cymryd ffydd, nag yw e? Does dim sicrwydd dynol o hynny, maen nhw'n ymddiried. Ond wrth ymddiried, maen nhw'n profi canlyniadau yr ymddiried. Dyma sy'n digwydd nesaf, adnod 12 nawr te i 15. A gweiddodd dynion yr wyliadwraeth a'r Jonathan a'i grydydd arfau, jyst y ddain nhw, a dweud, dewch i fyny ato, mynd i gael dangos rhywbeth i chi. Dywedodd Jonathan wrth ei grydydd arfau, tyrd i fyny ar fy ôl i, oherwydd y mae'r arglwydd wedi ei rhoi yn llaw Israel. Dringodd Jonathan i fyny ar ei ddwylo a'i draed, gyda'i grydydd arfau ar ei ôl. Cwympodd y gwylwyr o flaen Jonathan,
a daeth ei gledydd arfau ar ei ôl i'w dienyddio. Y tro cyntaf hwn lladdodd Jonathan o'i gledydd arfau tua 20 o ddynion o fewn tua hanner cwys Cai. Cododd braw drwy'r gwersyll a'r maes a brawychodd holl bobl yr wyliadwraeth, a'r rheibwyr hefyd, nes bod y wlad yn crynu gan arswyd. A gobeithio bod chi'n darllen hwnna ac yn mynd, waw, mae mor rhwydd yna i'r arglwydd. Mae mor rhwydd o hynny i'r arglwydd. Yn gyntaf, dyn ni'n gweld mor wahanol ydy Jonathan i'w dad Saul. Mae'n edrych ar y sefyllfa'r amgylchiadau, dyn nhw ddim nawr yn 600 o bobl, maen nhw'n 2. 2 berson. Maen nhw'n lot llai na 600, fel nathon ni weld wrth yswetha. Ac eto, gan fod yn hyderu, mae wedi gofyn i'r arglwydd a mae'r arglwydd wedi dangos, mae e'n mynd. Mae e'n mynd. Ac yn amazing, mae e'n mynd gynta. Mae'n mynd o flaen y clydydd arfau. Mae'n mynd heb ddim byd yn ei ddwylo. Dychmygwch hynny. Nawr, i'r byd, mae hwnna'n edrych fel ffolineb, nag yw e, foolishness. Ond mae e wir yn ymddiried. Mae Duw wedi ngalw fi, felly dwi'n mynd i fynd. Does dim angen arfau arno fe hyd yn oed. Mae'n gwybod os yw'r arglwydd yn dymuno rhoi buddigoliaeth, mi fydd e'n rhoi. A dyna lle mae'n hyderu. A mae Jonathan felly'n mynd ar y blaen. Atgoffa fi o fel mae'r arglwydd wedi mynd o'n blaenau ni. Yr adda gwell, yr adda newydd yna sydd wedi mynd yn gwbl ffyddlon at y groes ac i'r bedd ac wedi atgyfodi o'n blaenau ni. Yn esiampl i ni, mae'n mynd o'n blaen ni. Mewn ffydd, mewn i fuddod i'w dad, yn esiampl i ni. Ond beth sy'n rhyfeddol fan hyn yw, beth yw defens, beth yw amddiffyniad y Philistiaid yn erbyn Duw. Nid yn erbyn Jonathan, ond yn erbyn Duw. Pan mae Duw yn dod, wyneb yn wyneb gyda'r gelyn, beth yw ei defens nhw? Mae gyda nhw arfau, ond sy'n nhw'n gallu neud unrhyw beth. Lle mae dagon ei Duw nhw nawr? Dyw ddim unman i gael ei ffindo. Ac yn sydyn, mae Duw yn ei gosod nhw ar ei gliniau. Mae'n gosod y gelyn ar ei gliniau a mae'n rhoi y fuddigoliaeth i bobl Israel. Ych chi beth rhyfeddol? Does dim byd mae'r gelyn yn gallu gwneud pan maen nhw'n dod yn erbyn Duw. A mae hwn mor bwysig i ni gofio, o safbwynt ysbrydol nawr, pan mae'n dod at ein harglwydd ni a'i elyn ni, Satan. Does dim byd mae Satan yn gallu gwneud pan mae Duw yn dod yn ei erbyn e. Dim byd. Mae e'n hopeless. Does dim amddiffyniad i'w gael. Pan mae Duw yn dweud rhywbeth wrth Satan, a dyn ni'n gweld hyn gyda llaw, gyda gweithwyr Satan yn y gair. Pan maen nhw'n dod wyneb yn wyneb gyda'r arglwydd Iesu, beth mae'r holl ysbrydion aflan yn gwneud? Plygu lawr. Datgan, ti yw'r arglwydd, ti yw'r Meseia, ti yw mab Duw. Maen nhw'n hopeless. Maen nhw'n gorfod plygu. A mae'n atgoffa fi o eiriau Paul yn Rhufeiniaid 8. A'n statws ni, os yw Crist o'n plaid ni, ac os yw Crist wedi rhoi buddigoliaeth i ni yn erbyn y gelyn. Os ych chi wedi cael eich achub, os ych chi wedi rhoi eich ffydd yn yr arglwydd Iesu, dyw'r gelyn ddim yn gallu codi bys yn eich erbyn chi. Does dim buddigoliaeth gyda fe. Nath Alun nodi yn ei weddi allan ni ddweud, le mae dy golyn di? Ond dyma'r geiriau te, Rhufeiniaid 8:33. Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd, yr un sydd hefyd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil troson. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? A'i gorthrymder neu ing neu erlyd neu newyn neu noethni neu berygl neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan, fel y mae'n ysgrifenedig. Er dy fwy'n di fe'n rhoddir i farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrifur fel defaid i'w lladd. Ond yn y peth hyn i gyd, y mae gennym fuddigoliaeth lwyr
trwy'r hwn am carodd ni. Rwyf yn gwbl sicr na all nag angau, nag einioes, nag angylion, na thywysogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dymderau, na dim arall a grewyd ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Chi eiriau hanfodol i ni i gofio heddiw. Does na ddim byd all ein gwahanu ni oddi wrth yr arglwydd Iesu am ei fod yr arglwydd Iesu wedi ennill y fuddugoliaeth yn barod drosto ni ar y groes. Unwaith ac am beth. A'r unig beth mae'r arglwydd yn gofyn i ni wneud yw ymddiried. Gofyn i'r arglwydd. Ceisio'r arglwydd. Trystio. Ac fe fyddwn ni'n profi. Just fel mae Jonathan fan hyn, mae'n profi gwirth o'r nefoedd. Sef yn y diwedd, adnod 15, fod holl bobl Philistia yn crynu mewn arswyd oherwydd llaw Duw. Wel, yn yr un ffordd mae'r arglwydd wedi gwneud gwirth a mae'r gelyn yn crynu. Mae wedi gwneud sioi o'r gelyn hyd yn oed. Yn ei fuddugoliaeth ar y groes. Nawr, i orffen y stori, a mae'r diwedd yn bwysig. Mae Saul nawr yn sylwi fod Jonathan a boi arfau wedi mynd am dro i rwle, dwi ddim yn gwybod lle. Mae'n siŵr bod e'n meddwl iddo fe, be mae Jonathan lan i to, achos mae wedi mynd off o'r blaen a wedi lladd pobl. Felly, unwaith mae'n sylweddoli bod wedi mynd, mae'n penderfynu, mae rai fi wneud rhywbeth, mae rai fi fynd nawr i frwydro yn y Philistiaid, falle bod y Philistiaid wedi ffindo fe i ddale. Ond sut allai fynd? Mae'r fyddin dal yn fach. Mae'n cael light bulb moment. Fi'n gwybod, na i nôl yr arch. Na i fynd ar arch gyda fi. A chi just yn meddwl, os chi'n gwybod yr hanes, chi just yn meddwl, not again. Achos edrychwch os chi ddim yn gyfarwydd ar hanes, cyntaf Samuel 4. Mae hyn wedi digwydd o'r blaen. Mae pobl Israel wedi defnyddio yr arch o'r blaen fel rhyw superstition, fel rhyw genie yn meddwl, dim ond bod ni'n cario'r arch o'n blaen ni, bydd popeth yn iawn. Dim am eiliad mae wedi gweddio, wedi gofyn am help yr arglwydd a ceisio'r arglwydd. Mae'n dal yn yr un hen Saul. Ond, chi anhygoel yw trigaredd yr arglwydd, right? Cyn iddo fe allu gwneud hynny a nôl yr arch, maen nhw'n clywed cynnwrf yn mynd mlaen yn y gwersyll. A mae'n cael ei distracto gan hwnna. Ti'n gwybod beth? Hang on. Adnod 19. Hang on am funud. Nawn ni fynd i weld beth sy'n mynd mlaen. A maen nhw'n mynd heb yr arch. Ac eto maen nhw'n ffindio eu hynna nawr, heb superstition, heb arfau, heb y milwyr. Dim ond 600 ohonyn nhw. Wel, 598, achos mae'r ddau arall yna'n barod. Ond beth sy'n anhygoel yw, dyw'r arglwydd dal ddim wedi gorffen gweithio yn rhyfeddol yn eu plith nhw. Mae ei hyd yn oed yn tysturio trwy ddefnyddio Saul a'r milwyr yma. Ac yn gyntaf mae yna gymaint o arswyd y cynnwrf ymhlith y Philistiaid, maen nhw'n dechrau ymladd yn erbyn ei gilydd nawr. Maen nhw'n panic yn lle, maen nhw'n ymladd yn erbyn ei gilydd, a mae'n dweud yn ychwanegol at hynny, oedd yna rai o'r Hebreaid, yr Israeliaid, oedd wedi ochri gyda'r Philistiaid. Nhw'n ni alw nhw'n chickens, achos nhw wedi jibo mas. Ond nhw, nawr yn sydyn, yn gweld beth oedd yn digwydd, a maen nhw'n mynd nôl at yr Israeliaid ac yn dechrau ymosod ar y Philistiaid eto. Ac yn y cyfan, beth mae'n amlygu ni yw, mae Duw yn rhoi buddugoliaeth. Fel wedwn ni wythnos diwetha, dyw'r arglwydd ddim hyd yn oed angen un o'i blaidau. Ond mae e'n raslon. Mae e'n raslon. A mae e'n rhoi'r Philistiaid yn nwylo yr Israeliaid unwaith eto. Adnod 23, dyma pinnacle y darn. Y dydd hwnnw gwaredodd yr arglwydd Israel ac ymledodd y frwydr tu hwnt i Bethafen. Chi'n gweld mae e'n cael profi. Jonathan a'r Israeliaid. A mae e bron mae'n sicr yn gysgod o waith yr arglwydd Iesu. Mae'n pwyntio ni drwy ffydd Jonathan, trwy fuddod Jonathan yn mynd, mae'r arglwydd yn darparu buddugoliaeth. A mae'r fyddin i gyd sydd gyda fe yn cael elwa o fuddugoliaeth sydd wedi dod trwy Jonathan. Ac yn yr un ffordd, ond yn gymaint mwy wrth gwrs,
Mae Iesu wedi mynd o'n blaenau ni. Mae Iesu wedi bod yn ifydd hyd at farwolaeth, yn ddibechod, yn berffaith, a trwy ei fuddod trwy ei farwolaeth mae ei fyddin yn cael ei cyfiawnhau. Maen nhw'n cael bod yn rhan o'r fuddugoliaeth yna yng Nghrist Iesu. Ac mae'n gysgod hollol anghyfiawn wrth gwrs, ond mae e'n ein atgoffa ni o waith a grym a chibol Iesu Grist. A felly, mae'n bwysig bod ni'n cofio ymddiried y natur Duw. Pwy yw Duw? Gostyngeidrwydd, bod yn ddarostyngiedig. Darostwng ein hyn yn y dweud, ond dyn ni ddim yn gwybod beth yw ewyllus Duw, felly dyn ni'n ceisio'r arglwydd. Ond os newn ni geisio, mi wnawn ni brofi. Mi wnawn ni brofi'r arglwydd. Yn un sydd yn abl i achub, i iachau, i ddod â ni o farwolaeth i fywyd, i ddelio gyda ni'n union fel sydd ei angen. Os y'n ni'n gwneud fel Saul a fel mae pobl yn gwneud heddiw wrth gwrs, allwch chi bwyso ar eich adnoddau chi, eich resources chi. Na beth o'n nhw'n wneud? Camgymeriad. Allwch ni bwyso ar ein deall dynol ni? Camgymeriad. Allwch chi bwyso ar arweinwyr eich dydd chi? Camgymeriad. Pwyswch, profwch, gwelwch mai da yw'r arglwydd. Digon yw'r arglwydd. Anhygoel yw'r arglwydd i achub pobl fel ni. Amen.